Диана Скатова жайлы жедел хабар. Сәлем қымбат көрермен, сіз білген және күткен арнаны назарларыңызға қайта оралды. Біз сізге ең жақсы ұсынамыз, жұмысымыз жауапсыз қалдырмау үшін ұясына бірден лайк белгісін басып қойыңыз. Сіз басқан болсаңыз, ендеше біз бастадық. Диана Скатова өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында тәуелсізбіз, азатпыз, аманбыз, саумыз, бақыттымыз, шүкір деп жазды. Диана, сен керемет, ақылды, ибалы, тәрбиелі, білімді қызсың. Ата-анаң аман болсын, бақытты бол. Еліміз аман, тыныш болсын. Үлгілі бақытты отбасы бол. Диана, ақылды, тіл байлығы мол, журналист. Диана, жобаға қашан келесің? Орыс төбелес көп болып кетті ғой. Алдағы уақытта сен бір министрлікті басқарады деп сенемін, деді оқырмандар. Басқа да жаңалықтарды біліңізге сіздер арнамызға жазыңыз қымбат көрермен. Сау сәлеметте болыңыздар.